Oke, halo semua. Balik lagi bersama YT Boim Channel. Di video kali ini, saya akan membagikan cara untuk menambahkan sound effect pada video yang kita edit agar terlihat lebih berwarna ataupun menarik. Nah, di sini kita akan memerlukan beberapa aplikasi tambahan. Oke, langsung saja tanpa berlama-lama, kita let's go. Oke, langkah pertama kita langsung masuk saja ke aplikasi YouTube-nya. Kemudian kita pilih video mana yang akan kita download nantinya. Nah, di sini udah ada video 20 sound effect populer no copyright. Nah, ini emang sound effect emang no copyright ya, jadi bebas hak cipta gitu. Oke, kita langsung pilih saja menu titik 3 di kanan atas ini. Nah, setelah diklik maka tampilannya akan seperti ini. Nah, jika sudah tampilannya seperti ini, teman-teman nanti bisa langsung pilih saja di menu paling bawah itu ada tulisannya bagikan. Teman-teman klik bagikan, kemudian akan muncul menu seperti ini. Jika sudah muncul menu seperti ini, nanti kalian bisa langsung pilih saja. Di situ ada tulisan salin link yang berada di kanan atas ini. Nah, setelah link sudah disalin, kita langsung masuk ke browser. Kita cari di sini YouTube Downloader. Di sini saya pilih YouTube Downloader Converter. Nah, yang di sini ini. Setelah itu kalian bisa scroll ke bawah. Pilih yang tulisannya itu adalah Online Video Converter. Nah, yang seperti ini. Oke, kemudian kalian klik saja, maka tampilannya akan seperti ini. Nah, kalian bisa paste link yang sudah kalian salin di sini di kolom yang ini. Kalian tempel, lalu untuk formatnya kita akan berubah menjadi MP3. Jika MP4 maka jadinya akan video. Oke, setelah itu kita klik start, kita tunggu loadingnya. Nah, jika loading sudah selesai, maka tampilannya akan seperti ini. Nanti kalian bisa langsung pilih aja. Di sini ada tulisan download, kalian download aja. Suaranya seperti ini. Terus kalian pilih download. Nah, jika sudah di-download, kalian bisa langsung pergi ke Play Store untuk menginstal aplikasi tambahannya. Di sini kita coba tuliskan MP3 cutter yang di bawah ini. Nah, tampilannya akan seperti ini. Nah, di sini karena saya sudah mendownload, jadi saya langsung buka aja aplikasinya. Nah, di sini kita sudah masuk ke aplikasi MP3 cutternya. Di sini kita pilih cut a song, ini izinkan aja. Nah, untuk mencari file yang barusan kita download, kalian bisa pilih di notifikasi yang di sini. Nah, di sini tulisannya RF ya. Nah, kita tulis di sini sama seperti yang di notifikasi. Kita tulis RF. Nah, ini filenya. Kita langsung pilih. Maka tampilannya akan seperti ini. Untuk hasil yang lebih maksimal, kalian bisa miringkan HP kalian. Maka tampilannya akan seperti ini. Nah, di sini saya akan jelaskan fungsi tombol yang ada di atas kiri itu untuk awalan. Sementara tombol yang di bawah kanan ini untuk akhiran. Nah, setelah itu kita geser tombolnya, lalu kita play. Kemudian kita pilih bagian mana aja yang akan kita ambil, yang akan kita jadikan sound effect. Kita geser pelan-pelan, kita pasin. Oke, masih kurang. Kita pasin lagi sampai pas ya. Kita geser pelan-pelan. Oke, nah jadi kemudian kalian langsung bisa pilih save. Oke, sebelum kita menyimpan, baiknya kita ganti format ringtone-nya ini menjadi format musik. Kemudian kita ganti juga namanya, semisal contoh kita masukkan di sini punch. Kita tulis punch, lalu kita klik save.
Nah, untuk mencari file yang barusan kita potong itu, kalian bisa cari di file manager, kemudian kalian pilih penyimpanan internal, kemudian kalian scroll ke bawah, pilih folder mp3 cutter. mp3 cutter mana sih? Nah, ini kalian pilih save, terus musik. Nah, foldernya ada di sini. Maka hasilnya akan seperti ini. Oke, setelah kita selesai mengedit sound effect-nya, kita langsung masuk ke langkah berikutnya, yaitu untuk menggabungkan sound effect dengan video. Oke, sekarang kita langsung masuk ke video editornya, yaitu KineMaster. Di sini kita pilih project baru, rasionya. Nah, kemudian saya pilih video kucing sama ayam ini. Nah, oke, setelah dipilih, lalu kalian paskan bagian mana yang akan diberikan sound effect-nya. Kita paskan terlebih dahulu. Oke, setelah dirasa sudah pas, kalian bisa langsung pilih menu tambahkan audio, lalu pilih yang audio yang barusan kita edit, yaitu punch. Oke, kita langsung tambahkan, maka hasilnya akan seperti ini. Oke teman-teman, sampai di sini aja video tutorialnya. Semoga apa yang saya sampaikan di video ini bisa bermanfaat bagi teman-teman semua. Oke, jika suka dengan videonya, jangan lupa klik tombol like serta dukung selalu channel ini agar terus berkembang. Oke, sampai bertemu di video berikutnya. Bye bye.